Nitri phaina khabai khumai lam thago. Lam thago, lam thago. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. AISF long live. Long live, long live. Bubagra ke. Bubagra ke. Sir, hai khe ba, sir, tini joining rinai rok hai khe ba koita nukhung, hai khe ba koita voter tini joining rikha? Haino hai tini BJP yakarwi 24 families, 65 voters BJP no yakarwi Tipra Mothani bana phai rom phaikha. Recently, phemlokjakmani bisingtwi borok BJP o thangjak. Hai phano BJP o thangmani yagulo borok sikha, a jaga borok tongwi manya, tamni hinba borok ha tei dophano hamjaknai. Borok simi ya jesa phano wngthung je borok ha nainai, dophano hamjaknai borok BJP o tongwi manya. Aboni bagwi borok jotono kiphilwi phaibaikha. 24 families tongo, 65 voters, VC hinkhai Ramkhora VC. Sorry, Ramkrishnapur plus Sri Ramkhora VC. Haikhe ba sir, tabuk lukurok to belai no uanalaijak, haikhe ba tamo muni rimung riwi, haikhe ba salbrum no omo swk khe joining wngwi tongo hinwi phiya ba lukurok belai no uanalaijak sir, omo no le nwng tamo sanai? Mono uana nangya bole tongthokna se nango. Muani hwnkhe thansani muani. Thansani muani no mayung muani phano paiya. Oh, sagra di. Oh, sagra di norok. Sagra di norok haikhe ba juda juda party tongmani haikhe ba BJP o tongmani norok tini tamoni naharwi haikhe ba norok Tipra Motha bana romna nangkha? Chwng amo thangma to thangkha, haikhe khapi je tai phero phaiya, tai Tipra Motha hamjagwi. Haikhe norok tini o jaga phaimani, haikhe ba kunu rang no naharwi, haikhe ba kunu omo hai manai, haikhe ba nok rinai, latrine rinai, haikhe ba nokno kwbangma facility phunugwi je tuna dophani bagwi simi norok oro phaio. Borok rang rwnai sai chwngno thogwi lang thango, tei sima phaio. Chwng tai Mane norok tini Tipra Motha ni bana rom phaikha. Haikhe ba nokno oro tini rang rinai, haikhe ba nok rinai, haikhe ba latrine rinai, haikhe ba kwbangma facility rinai hinwi da norokno oro tini tubujakmani? Abo le twi, atle saya. Haikhe ba chwng sa tini hamjagwi phaio, tai ase. Age bo chwng mono khai tongo. Haikhe ba norok oro khai tongmani, haikhe ba kwnwi kwcharo tamo kebengmung no kebengwi, haikhe ba ayang o thanani nangkha? Chwngno borok saka ta, sadi se ang phaidi, nokno rang ri rok kisa misa rwmano wngkha jora borok hinwi sao, hwnkhe chwng thangjak twi wngkha da chwngno. Belai belai khe hambai. Phirok phai phika abo to, chwng hamjagwi. Tini Tipra Mothani bana rommani, tamoni bagwi norok romna nangkha? Chwng agi to BJP o thangjakno, BJP o. Hai phano chwng iko, mane, ha tai bubagrano hamjakma bagwi iko ta kiphil phaikha ta BJP ni oro Tipra Motha o. Haikhe ba juda juda party rok bo sai tongo, haikhe ba ha tai dophano phiyoknai hinwi, phiya ba juda juda party o thaya kwrwi norok tini Tipra Motha simi tamoni bagwi phaina nangkha? Chwng bubagrano hamjakma gwnwi phaio. Haikhe ba tini norok o Tipra Mothani bana romani, haikhe ba kunu rang ri rijakna, haikhe ba nok huk latrine rijakna hinwi de norok tini tubujakmani? Rang ri rijakna kunu kwrwi, chwng iko kaka kwlai chwng yango chairman bai mane kok salaimani balokha. Hingke aboni bai tini khe join na phaikha ta. Haikhe ba norok to swkang rogo bo Tipra Motha rogo tongjakno wngna, haikhe ba norok tongjakno. Haikhe ba tongmani bisingtwino, haikhe ba kwnwi kwcharo tamo deremung derwi, phiya ba BJP o norok thana nangkha? Swkang rogo nongno nukjakno. Abo ba tak ta misano swkang nogo to puila o to Tipra Motha no khaio. Tipra Motha khai phano to iko maji khana hwnkhe tamo sajinaimo nwng yango bui bo sao hwnkhe ba nwng chini to bwkha wngkha ultai petlaiya de ba hwnkhe thangjak twi wngo hwnkhe sibo siya hwnkhe ba iko ta khe chwng taisa mane taisa yang kiphil phai phaikha ta. Doko belai belai khe hambai. Bubagra ke! Maharaja ke! Ang puila swkang kwthang Kaitorno hambai rwna muchungo. Hambai chini ha bubagrano bo. Ano mo jora rimani bagwi, mo platform swnam rimani bagwi, 11 Maharanipur constituency ni bebak amchai habwi mo ani bagwi samung khlainani hambai rw. Tangwi chwng Androso ma khao phainai 12 tarigo vote rinani nang. Mo kok sano sanai. Ang politician ya. Ang buini kok kaham hamya bo sanani muchung ya. Norokni bwskango ang ereng ereng mo rinai, abo rinai hinwi ma sanani muchungya. But yes, chini hao tamo wng tong. Chwng agi tamo tongmani. Chwng tini bo halo kwlwgwi klai tong. And chwng mo halo kwlwgwi klai tong hwnkhe chini thinang boro thangwi klainai. Chwng tamo wngnai a kok sano sanani muchungo. And ang puitu khlaio, chini hani halono chwng tongwi sikha hwnkhe, chwng jottono Tipra Mothano vote rinai, chwng jottono ha bubagrano chwng logi rinai, chwng jottono phainai 12 tarik April o Androsa markano vote rinai hinwi. Ani khajani takhuk tei bukhuk song, ani se kwbangma okra rok tongo o jaga o. Kubui kok. Tabuk je chwng wngwi tongmani, chwng mo hai tongmani ya. Chwng mo hani bugra tongmani, chwng mo hani nokphang tongmani, chwng tini chini hao no seleng wngwi tongkha. Chwng tini chini hao kwbang kuk borok tongmani, phiyaba chwng tini chini hao no microscopic minority wngwi thangkha. Chwng salsa chabai nwngbai ang tongmani, chwng omsino gwnang rang no se chwng bwtang snamwi kannai dopha. And mo swngcharo mo hayungo chwng simino kaisa dopha. Rang no rang tang snamwi kannai dopha tei khe kaisa kwrwi. Omsre chwng gwnang tongmani. Phiyaba chwng tini, chini hao no ma chaya ma nwngya wngwi, labour wngwi chini nukhungno eba sak saichungni bohokno supungwi ma tongo. Chwng tini chini hao no borom twi thangwi tongnani bagwi choba khlai ma tongo. Chwng choba khlainai dopha. Phiyaba chwng choba khlainani rwngliya. Aboni bagwi tini buini dophani bororokbo chwngno kisa phano borom rwliya. Manik Saha prai prai sai tongo hai se. Kokborokno chwng Roman script bai rwi manya. Riya. Norok jeswk phano choba khlaidi, andolon khlaidi. Mo kaisa lachima swijak chini dopha tei bagwi. Mo tamo phunuk. Buini dophani borok chwngno borom riliya. Buini dophani borok chwngno sak nangliya. Buini dophani borok chwngno ereng ereng hai khe nuk sio. Phiyaba chini bo chaya tongo. Because chwng thansa wngna rwngliya. Because chwng chini nokphangno, soi borokno chini ha bubagrano sinina rwngliya. Abo siniya. Chwng bebak phaisingno deprive wngwi tongo tabuk. Chini political rights, social rights, educational rights, land rights, bebak, bebak no chini bagwi chwngno borok riya wngwi tongo tabuk. And kaisa dopha, uansugwi naidi. Bebak bwkhakhe tongwi yorjagwi tongkha hwnkha khe a dopha tamo wngnai? Chwng tini komornani bwkhak thang tongo. Norok uansugwi mano, ereng ereng da bororok ba komorwi thanai hwnwi. Yes. Aboni phunukmung ang nono riwi mano. 1947, 1949, 15 October ni swkang chwng chini hao 100 joni bisingo 99 jona tongmani. 75 bosoro chwng tini matro 30 jona chwng thangsio. Ani kaisa swngmung tongo. Phainai 50 bosor chwng tamo wngnai? Phainai 100 bosor chwng tamo wngnai? 10%, 5%, 2%, ulo khe chwng 1% wngwi thangnai. 100 jonni bisingo khoroksa swk chini borok tongkha hwnkhe, a borokno ba kwthang twtwino kwthwi hinmankha bwle. Because bini kok nangya gonotontro hao. Bono bui borom riglak, bono bo swnglak. Abono je chwng komornai kha hino. Aboni bagwi chwng jesa khe phano Tripura hani tabukni halogo khwnang tamo nang saimaya hinwi se. Ba tabukni halogo chwng jesa khe phano choba ma khaithai, because chwng tumung choba khlaiya hwnkhe chini dopha kubui kubui no komorwi thanai. And ang nugo Tipra Mothano abo kaisa party ya, phiyaba abo kaisa choba se. And ang choba khlainai borok, choba khlai phaikha, choba khlai tongo, ang choba no khlai thanai, aboni bagwi no ang Tipra Motha o jog rio. Kwbangma borok ano phemlokjak. And omswk rang ano bedokjak. Kubui kubui no ani bukhugo khub twi sai thangkha hai se. And ang sio. O jagani kunu ya kunu borok rokno kwbangma lub phunugwi tongo hinwi. Khajani takhuk tei bukhuk song. Buini dophani bororok thanai 75 bosor chwngno bandiwi phirwi phaikha hai se. Development eba hamkraini kok sawi, shanti sampritini kok sawi, phiyaba nono swngnani muchungo. Chini soi problem ki? Shanti sampritini de sala. Are chwng hai borok khak tong kwchangno hamjaknai tei bo dopha tong sala. Chwng tong kwchangno omseno hamjakha, omseno hamjakha. Buini dophani bororokno chwng yak phehlwi, khakla phiyogwi chwng bono accept khaikha chini hao. In return chwng tamo mankha, norok uansugwi naidi hai se. Chini problem ki hamkraini problem de? Chini problem ki khitai nok tangwi rijaknani problem de? Chini problem ki loan rijaknani problem de? Chini problem ki regani problem de? Lamani problem de? Norok uansugwi naina. Ang hwnya je chwng development manya hinwi. Development chwng nango, development chwng ma khlainai no. Phiyaba development khlainani bagwi chwng BJP khainani nangya, chwng Tipra Motha bo khainani nangya. Development khainani no hwnkhe amra Bangli khaibo chwng chini ha tei dophano chwng develop khai mano. Because Government of India kwbangma scheme rohorwi tongo. Chwngno simiya India ni bebak states o. Je chwng hai kwrwkjak dophano tisanani bagwi. Phiyaba chini hao, chini hani halok bai buini hani halok pherlaio, chwng mo siwi naharwi nangnai. Srai srai sanani muchungo, in camera no ang sanai hai se. Chini hao na tongo BJP, na tongo Congress, na tongo CPM, tongo matro buini borok tei chini borok. And just about decision naharjak tong, abono base khaino naharjago. Khajani takhuk tei bukhuk song. Chini problem development ni problem ya. Development wngnai abo ahai no wngnai. Phiyaba chini soi problem wngkha chwng kwthang tong tongnani se. Chini soi problem wngkha constitutional right ni problem se. Chini soi problem wngkha